Saudara-saudaraku, sebagai anak-anak Tuhan, sebagai umat-umat Tuhan, kita harus memiliki martabat atau karakter yang terbaik. Oleh karena itu, kita harus menjaga pergaulan dan juga pengaruh kita. Karena pergaulan dan pengaruh yang buruk akan merusak kebiasaan yang baik. Saudara-saudara, kita harus menyingkirkan kebiasaan-kebiasaan dan praktek-praktek yang merusak rancangan Allah. Kita harus menyingkirkan roh keegoisan, roh kesombongan, roh mementingkan diri. Dan biarlah kita boleh mengasihi satu dengan yang lain. Kita harus menghargai atau berlaku sopan satu dengan yang lain. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom.